Ti Masakbayan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ro, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang iti first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas a masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka ba ta? Di ta suot mo nga uniforme, Maray, apaw. Kas ka la maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing ngamin nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan anos ka, iti panagadal mo, apaw. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan ti pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkel yu kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Ang mga no sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Kaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadagiti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kasamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputay itay inawagan ka. Madama pa lang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat, jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak ka nagreing, tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak matitinasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito'y classroom na ayan ta? Di dyan man Ha? Wan, iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agrit kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samatan timbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deploy data dito'y public school. Halagit din, di ka nagdumog dita, taama ka nung makita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat ka na kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro, kunayo langan kanya. Pasensya kayo, no nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay amakam mo kada kayo. Kastak mo at Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam amo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso dati agbalin a katulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga ado dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon. One. Talaga ang naglaing kayo nga gitara, kan agpiano. Ariel, Mark, Billy, baka talaga kada kayo adol. Oray si kamot, Andrea. Nalaing kamot nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music. Wen nga rod Oray makon ko na visually impaired tayo.
Kat adamot dagiti talento nga impaay ni Apo Diyos kada kayo. Saan laday ta? Nagasat tayo. Gaputad na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Socorro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Da kayo gayam iti asidagmi, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdama lang, panag-aawi din. Wan nga ron, sapay mapantakan no iti universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis tulaan mo ti meeting tayo itay. Isasaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas konti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin tulaangan ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta ngay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may iti SPED Center. Nasisingpot damat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasayahat nga rod no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramidin nyo kumalata ti responsibilidad yaw. Iti kasta, saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayimaw. Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi kayat nga agparikot ti cooperating teacher mi. Gapulahan kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkadkadwa kadagiti learners mi, nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa iday di paradaan. Iso nga inspirado mo't dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay amaturog. Sa nabale, tadamat pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Agyamanak, Madam Socorro. Nakababain paikit din kada kayo. Gaputan da kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola iji pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasat akunay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputad da kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papan iti biyakyo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo ka diyan nakiasawa? Oh, Sorry madam. Noon yala ditan ti damdamagak. okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngamin sukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadagiti pimusay, katkaraman ti anak ko. Day talagang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Apay ngay. Nakapuutak laangan iti kaandak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko. Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulat ti anak ko.
Kunayo anatay ti anak yo, madam. Huwag. Inaramid ko ti amin ang pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak nasarakan. Aging gaan na ibusan ako iti kwarta. Kat nagsakitak pa yun. Kat ti asawa yo ngay, madam. Diyo ka din pakamukan kwa na? Saan? Gaputawan matlat bibiyang nakada kami. Ay, madam. Pudno nga ta, api mo sa iti anak yaw. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko mati na kaitanaman na. Ngamno si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadlaang tidalan mi. Imbag, tanaka-move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray diya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro tinagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, sa anak anasukon ni Lola, gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ijayin balay ni Madam Socorro tinagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ang tipan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manan dagiti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday taman ti kayat mo, Andrea. Agpay sumat ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Socorro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kuma ti as-asikaswan na ita. Saan abali Tadda tayo matatalo. Da tayo langan ti ibilang ng anak na. Ato yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am. Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papan ka ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no ngamin ni Ariel ijabalay da madam. Gaputasaan ka no anasukon ti lola na. Anya? Na, una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend. Naku na ni Andrea nga awan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, jak amo nakababain mo no agdamag taken kwa na may papan iti personal life na. Ang mga naipaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo iti regular class. Umadani nga minent exam da. Iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kamin ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Iso asaan kami ang marigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti may sa section ti ayanda. Sipod nang rugida sumrak iti regular class. Iso na laang kanutad duma. Mas kayat dati agistay dito SPED Center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputa nakaan-anos kayo nga SPED teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputa da kayo nga student teachers a katulungak. Iso asa anak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam. Reviewer para ito madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mo't
Kumpleto kay ti reviewer, Andrea. Oray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo latta dagiti importante ama review. Wen nga rod, sapay nagrigat ti agbrail, no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Iso asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamat ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isong awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadag iti discussions. Ato'y ti allowance mo para itaalawas, maray, apaw. Agyaman nak lola. Nagado kami ti magastos kadag iti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan, apaw. Agaanos ka, taumadan hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsardan kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay ngagtrabaho, huray bakit akon. Agur nung kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti banag akayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumuarak biit. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpot kami mat, Apay kumangay nga aglukwak no bilang. Diyak lakit di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan, amok mat anasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan, madam yu adje na ita. Gaputad da kano inasikaso da iti universidad. Iso ada kayo pa'y lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ti pila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalanglang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lagta. Gaputan nasisingpot dagiti learners nga ikam ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada makasursuro. Socorro! Alejandro, nagadumat tin itati tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Socorro! Alejandro? Well, siya nga ron. Kumusta ka? Nasaya ataklat tamad. Sige, mapanakon. Inton sa marunulaangan nga agpachikapak. Mabitlaing. Agsarita ta ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, amangan numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Pangaasim ko masokoro. Oray no italaing. Ikan na kumay ti gundaway ang makisarita kan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro itinapanan na. Sapay mabisina kon. Oray siyak nga rod, mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni madam itinapanan na. No kastaman bilang. Di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni madam analpas tayon. Amangan ngamin no addapay na patag-anapanan na. Iso ang mabayag pa nga agsubli dito pagadalan. Sige, bangan tayo nga rodan. Ado day ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat. Iti kasta, maramanan nyo mat tiluto ni mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradom laang anapatag day tabanag.
Kaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek iti pagadalan. Kayat ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputa namati akadagos ka nagiti bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan la arita? Idin ka balay ko pa iti babae akayat da para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilya ta. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat nak makasarita. Tapno laeng ipalagip mo kanyak tinapalabas. Saan? Kayat ka makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga nga aging gaita. Si kapay laeng da ay ayatag. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam nga aging gayta. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati ka dagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay nga aking gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko ano saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no maingkomplitan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Alpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, ako nakngarod no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements. Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jakon mapagsusurot na gitar aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mon tumat lang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag practice teaching. Kat iti saan ngag bayag, aggraduar tan tumatan iti kolehyo. Adoy, ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton madamdama. Sige nga rod, sir. Sir, adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayo. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho manang. Adala nalagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya ataklat tayo ti trabaho kiti ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayo anangal daw, ngam saan pa asimmangpat. Di ka kati agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni Madam. Simangpat san ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakit din, no saan kayo nangagsubli? Pasensya kayon tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ha? Ospital tinapanan nyo, Madam? Ay, apay, adda ka di marikrik nayo? Awan, Andrea. Ita nga minti schedule ti regular check-up ko. Iso amasapo lang mapanak iti ospital. Ay, gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon anauray. Katita, nakasagana kami nga klase.
Alagarod, agina na aklabit. Kalpasan na. Tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung nga output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol namin nga aramidon mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuon apok. Kaano ka di nga umay dito ni Jenna? Ay, iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaon tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Ngam, napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbagaklaangan, nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo kan ni Jenna ati makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurong ka iti balayda. Kan may sa, awan mat ti parikot kanyak no agmay may saak dito'y balay. Jakmat kaya tapanawan kayo latan ditoy Lola. Amangan nga min no kalaat nga ada kasapulan nyo. Iso ana saysaya at matlaeng, no adda aklat ta akadwayo dito'y balay. Adak manan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. Naapay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gaputadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapumat la kanyak, napukaw ti anak mi. Ariel, apok. Itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadipay anabannog? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam mi ngamin inton bigat. Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Hanggang dagiti daddo mga awan mat diferensya na, ay isuda pa iti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo, kayat kung tumo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, nabilang. Sayang, gaputa saan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpat ni Madam Socorro. Tunggal maturog ak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswan. Panagrik nak nga rod. Kat kasla iso ti inak. Ngam oray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputa nasingpat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo kadimo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasa mi kadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami ide, talaga amarigregatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkadwaan nyo pa dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan laday ta? No saan ang masukon idadagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin nga bilang kon kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapu iti kas jay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? Nukasta? Adagayam anak yo, madam? Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ay, hanya mo tanday ti malablabit ko. Pasensya kayo ako man, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa.
Manang saling, nalpasyo ka din dagiti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang mati trabahwag. Gapot adamat den dagiti duapay ababaunan akaduak. Nasayat nga rod no kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami na kayak yung pala tiyang trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga ginana kayon. Ay, jak nga min na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko lata ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsa akpaymat. Kabaelak paymat, sir. Ngamno makarik na kayo ti bannog. Agina na kayo manang. Di kayag danag, tadyak kisayan ti sweldoyo. Ungayam, mabalin ka di ako yung ganda kay di bodega. Adala ngamin sa pulag jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kunti exam ko itangal daw. Makainanak matlangan. Nasaya at matanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa ilang asyak tinangidictate iti exam mo? Gaputaado nga minti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. At damat ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadagti exam ko. Nimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Apay ngagsakit matan ti ulo. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa'y lang, madam. Amangan ngamin numaut balance kayo, kat matumba kayo pa'y. Aginana kayo pa'y lang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Taapay nga enlukat yu ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kaya't ko abiro ka na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak may manang. Anya? Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden na yaw, sir? Awan karbangan ng agungat, kaputa nagsina kamin. Kan may sa, nimat Socorro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigod akadendenak, no bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maul-ulaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna. Isong imbagakan ko na, nga ginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na, maul-ulaw. Kan agsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay. Imbaglakid din ata nakadugaw adagos. Amangan no nakaturugan. Wen Ariel, nakaturugan ni Madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isabayan tayo pa'y laan. Matanaganak, madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Socorro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabannog laang ni Madam. Iso akas jay, tirik nana. Shh, baby. Gustuhan. Hindi ka nagsangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanautan ijay balay. Gaputasan na tamatan na pag-anano ni Papa. May dungparan di ba sa nagluganan may... Madam Socorro, agreeing kayo kuma. Madam! Nagtagtagainupak. Ariel, sa dino ti ayan da Andrea kan Mark? Imunadan anagawid, madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Ala, urayan talaangan ni Lolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isalas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro. Kan di anak yaw. Agawid ak matan
Taso ko nagpay ti apo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balaya maturog manang. At na kami duty ki hospital inton rabi eh. Tapno ada kadwa na kiti babaonan dito palay. Sige sir. No day tati ko nayaw. Awagak nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang. Adday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro. Kan ti anak yaw. Agawid akmeten. Tasukunak pa'y ti apo kok ijay pagadalan. Mabalin ka di? Adito ka pala ang balaya maturog manang. Ada kami duty ki hospital inton rabi eh. Tapno ada kadwa na kiti babaonan dito balay. Sige, sir. No kastati ko na ayaw. Awagak pa nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang. Sir. Sipod simrak ti apo ko iti sped center ni Madam Socorro tinangisursuro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class, adalata ni Madam Socorro amangi 111 kan kwa na. No kasta. Iti Esped Center ti pagisursuruan ni Socorro. Sir. Iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni Madam. Talaga determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Apay ngay, madam. Awan mo ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panag-aawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito ni Lola. Ni mat Lola asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, Madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak ka na kayo. Ay saan ko pailaang ang masukon ni Ariel ita. Gapot ako na ngamin ti amok, adito yak kanu pailaang balay da maturog. Adda kanu ngamin duty na ija ospital. Kasta ka di, Manang. O sige nga, Rod. Ijay pailaang balay ti pagturukan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay, agyaman aklaunay, Madam. Ay, nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa adayukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan met kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilot-luto yung asidaan, Lola. Mabisinak matan. Talaga ang agluto ak iti naimas asidaan, Maray, apok. Nakababain mo't itigayim mo no pasig anatang ti ipasangot akan kwa na. Saan ang napili ti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yo. Siya, kayat ko di prito a karne. Gapot naman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mga ninton madamdama. Gapota inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday! Marie! Ada akon! Ada ni Jenna. Siya kon ti mangilukot iti daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. O adto yan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam sakbay amaturog ka. Agyamanak, madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di sakit ti ulo yo? Saan kayo ka din maululaw? Medyo nasakit pa ilang ti ulo. Ngam kabaulak matan. Nagtumarak matan iti agas kalpasan ti pananganta.
Madanagan nak ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo, itinagtugawan nyo. Sapay di kayo matulungan no bilang. Gaputasan kayo kat nga rod ang makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nang nagkungamin itay, nga ibalbalikas yo, ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Iso na laang tapi mo sayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawan laang. Sayang, madam. Saan na anarik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat anarik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat nimot ten lola ti kadkadwak ngaging nga iti panagdakkel ko. Anong mayos laang? Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswas anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak BFF. Nalpas ko matan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di sped center. Ay, makaturturog ako. Awanan ti parikot ta. Iso ang mabalintan ti maturog, friend. Sige nga rod, friend. Maturog tan. Tamasapa tapay nga agreeing inton bigat. Naisayang kat konti operasyon karag iti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiriknak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanamuak no sa dino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamulitan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tatiyo mauawag kanyak? No muna takas to'y nga oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasungbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kamapan iti ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimak mo. Akas lang marikrigatam ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla di akon kabalan ti sakit na. Anay ko! Magdalay. Umayag dito pagnanadamit-damit lang. Ipan ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apa yun? Anya mapaspasamak? Agsakit ka di man ng tiulo yo? Ariel Barok. Di akon kabalan. Talaga sobrang ti sakit ti ulok. Kasano day to yun, madam? Kasapay dyak kabisado nga aramadot ti cellphone nyo. Madam, adalugan na dimtang. Ang mga no isudaytan tinakasarita yu itay. Siyak langin di mang sabat kan kuwana, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daduma lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko. Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para iti exam tayo inton malam. Alaman nga rod, katagyaman ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day ta kanyak ni Papa Idi. Imbaglaangan taimpalubos dagiti teachers nga ag-record ka dagiti discussions. Gaputa saan tayo mat makita dagiti isursurat da iti blackboard.
Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay lang, no i-record dagiti lessons. Nga masapul latang agdengeg tayo na imbag katakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kuana? Ay, saan pa'y nga rod? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro Cancuana. Ay, amang ano inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, adaytan ni Dr. Alejandro. Umasidagan dito ay anta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas kala mapukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea kan Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya rita, madam? Eh, wingag paiso, madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Segunda ita iti gayam na maestramot laang dito eh. Anya? Apay ka no? Anya tinapasamak? Kalaat ka mo ta nagsakit ti ulo na idirabi eh. Naimbag ata day mawag kan kuana. Isa na tulungan da adagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti silid. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Wan gayam. Anyay tayong tinagan mo, Barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni madam. Sir, kalaat mo tan ti panagliday man ang terupayo. Manang saling. Ariel, Barok. Adda na dagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahita tingapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaon ay tidanag mi kanya Ariel. Tamarigatan ka iti panagsakit ti ulo mi dirabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay sa ijay balay. Kasanuan na mo ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbaga na no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak maten kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired nga estudyante. Kaya't konti agawin. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawin na koon, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at nuagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa'y nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa'y? Ang mga nood dapay lang iti ospital. Danda ni saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga anapatag ni Madam kadakwada. Ngamno pa'y kasta. Inka gumaan dalat nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasarag pa'y ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa'y lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramidon talata dagiti responsibilidad ta. Kas student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin diti pagadalan. Ay, Apok,
Itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siya ti madandanagan para kan ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamak. Isuman lang ayam. Apirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't mapukaw ni Madam. Lola. Apok, agtalag tayo iti Diyos. Agimbag tumitlaan ni Madam Socorro. Kuna ti doktor, mabalinan arumor ni Socorro di ospitalin ton bigat. Kaya't ko aditi balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anay bag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kaya't ko asulnitan lang iti nagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gapota inutan ang mabukal ti pamilya mi. Oh. Apay akastamat ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Ay, kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti bagak. Ay, maragsakan ak unay para kada kayo kan ni Madam Socorro. Gapo ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. May papan iti anak da ken ni Sir Alejandro. Iso na laeng tamamakak. Gaputa amangan no ipagarup da akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko. Ikanak kuma iti kirad amang ipudno iti amin. Noan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laeng. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinangrugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panagpractice teaching ta. Talaga nagalisto, friend. Iso na lang, tadyak amon niya ti mariknak ita. Maragsa ka na, gaputa umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapu iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw. Takanayon mat anasaran tano kas di nga agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon a marikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Iso na lang ta binaybayan na. Ken nakunanapay kano, ano bilang tamaadaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapo nga agpaagas pay. Ay, unay matgaya man ti sasaadan ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na. Tapno mapunas laang tiliday a marikrik na na. Kastamot tan ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balahiyo tinangyagam kanyak Alejandro. Adamot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka na imbag. Ken maipaay amin na kasapulang. Socorro. Amok. Ado ti basol ko ken ka. Kada kayo iti anak ta. Kaya't ko tagsubli idi kada kayo. Iso na lang ta pinangtaan dak da mamaken papa.
Nga awan kano ti matawid ko kadagiti sanikwada no sikat ti pilyag. Oh, Kaya't daydi nga agfayla iti annulment. Iti kasta. May kalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti day abanag. Gaputa ay ayatan ka. Iso nang ramin day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day chay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. sa dinong arod itante ayan ni Miranda. Adan di Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kam nakiti gundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangaken ka kas asawa. Ikarik. Saan tan ngagsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro. Inton magpasti klase. Ay, katuwan apok. Urayan naktung aron ije pagadalan yaw. Taag diretso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asan ko anak kaduan ni Madam. Mailiwakon kan kuana. Ipakitak to kan kuana ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado ang maragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Tainton dumtang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Angam nuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan na kuma. Igapo tadakkel ti basol ko kan ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Al-alis to ti pa nag-take note kadag iti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputadan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasaya at mat, tanala kayo ang nasursuro ti computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti panag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga agisuro kan ni Madam Jenna, Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, madam. Nalaing kayo nga agisuro. Iso nga daadapay nga agagat kami nga agiskwela. Tap nagbalin kami tumat ang maestro kan maestra kas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasaya at mata na panunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya taklat tamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kuana, kalpasan ti klase. Gafuta kailiw kayon. Kan oray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukarayo iti gitara. Iso na lang. Tama nga no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damot ang sakit ko. Ha? Madam? Apa yan? Agsangit ka matan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y matanatay. Madam? Agimbag kayo pa'y? Saan ka di? Maagasan pa ito sakit niyo? Juan Barok, ikagumaak paimbag. Katno bilang tamapasamak data. Agsubli ak tumanen iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Isu adikan agliday, Ariel. Sir Alejandro,
Itay pa'y laaboy-buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel. Di ka di kayat ti umasidag ka dakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga ka di nga si Dagdirik na da Socorro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laang idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumot idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadag iti visually impaired. Kat iso tinangisuro kan ni Ariel nga agbasa kan agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Socorro. Ure nung nasaam tinagdalanan na. Nagasat latta ti asawak. Gaputan darag ti estudyante na amang ipatpatag kan kuana. Maray, apag. Umadanin, ti panagtulpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga ron ta makapasa ka adagos, apog. Tapno stable tumutin at trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang ag-practice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Patuyan nagiti agas ato Madam Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin agsubli akkuman ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Taawan mo't mga sikasukan ka iti balay mo. Kan may sa awan parikot kanyak no asikaswan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikasukan ka itataka sa pulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbaglangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuhana. Makaragsakak ti mga sikasukan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin ngay pariknakin kuhana tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yo, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na urnos kayon kan ni Madam Socorro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umis-isam ka. Anya ka diti is-isamam, apok. Da Madam Socorro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa permi ti panangasikaso ni Sir Kankuana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nagro na itah kan ni Madam Socorro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagreknak, no kadwak da Sir kan Madam. Kaslasyak ti anak da. Gaputa na singpat daunay kanyak. Ay, no amom la kumaapok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola, adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturog tan. Masapa kapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kan ni Lola Saling. Anakarwaran ni Madam Socorro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kastagayam? Balay ti asawa na.
No kasta? At dagayam asawa ni madam? Wen nga rod, awan nga minti na istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Sukuro. May sa doktor. Ket isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pay anak daa. Isu na laan, tanatayan. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin balay da madam? Ijay tayo nga diretso. Apaman amalpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarongkaran yumat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapan mi sarongkaran ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputa saan kami ang makasurot. Kaya't mi mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga ramidan mi iti universidad. Sana bali, Jenna. Mabalin tamot ti sumarong karkan ko na inton sumarunong aldaw. Kat kadwatan tuman ang dagiti talo. Isong apaman amalpas ti klase yo, orayan nyo ni Lola Saling ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin min tulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbid gumatang karag iti agas sa kasapulan. Agsubliak matladagos. Kasta ka di. Agyaman ako unay iti panangas asikasom kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kaya't ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Ken nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan na kon. Saan na kon akagura? Saanan? Gaputan nakita ken nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyawanak, tainik kan na kiti maikadlo agun daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik. Saan tan nga agsina Apolos. Ken di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno agimbag ka. Maragsakan ako unay. Gaputan nakita kayo manan, Andrea. Mark, imbaglakit din ta na panunot yu tinagpasyar dito'y balay. Maragsakan kami madam. Gaputan ang ngagmimanan titimak yo. Kailiw da kayo una yan. Kasla ka ano lang, hindi ba basit tayo pa'y? Nakaan-anos idi ka tayo ni Madam Socorro? Saan ka di? Andrea? Ariel? Win nga rod, Mark. Kanayon nakpay idi nga ubbaan. Nukas di apas pasangitan nak ni Ariel. Anya paspasangitan nga ibagbagamat, Andrea. Luklukon ka lang mat idi Gaputa kaslaan si boses mo. Ala, husto daytan. Amangan numapikon pa'y ni Andrea kat agsangit manen Ariel. Ala, agpaisaga na akin ni Manang Saling iti pangrabian tayo. Dito'y kayon amangan. Adto'y ti merienda yo akek, Andrea. Adamot ten Diyos nga inuman nyo. Ay, agyaman kami, Lola Saling. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y lang dito'y Tagluto ak iti pangrabyan tayo. Wen, Lola. Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsutan ti panagsauna ita. Sana nakas iti sigod akanayon anaragsak. Wan nga rod, Mark. Kaasimat ni Madam. Sapay ko mga Rod tagimbagan. Iti kasta, makasublin iti pagadalan. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko taumatidog pa iti biyag ni Madam Socorro. Marie, friend, nabasam ka din ti chat iti GC tayo iti research? Saan pa, friend? Ano day, Jai? Sigun iti group leader tayo, ada ka nun schedule tayo iti final defense. Kumpleto ka nun dagiti research panelist tayo. Agpaiso? Ay na, kamaudyanan na.
makapag-final defense tayon, friend. Basit laangan, makagraduar tayon iti kolehiyo. Wen friend, nalpas matlangan dagiti rigat tayo kas estudyante. Uray nga minumalpas tayo nga ag-internship. Saan tayo lata makaturpos? No saan tayo ang makapag-final defense? Pudno na ita, friend. Ay na, saan sayang dagiti sakripisyo ni Lola? Kastamot tan dagiti dadakkel mo. Tapno maipayan da talaang itinapintas ang masakbayan. Sige, Sir Alejandro. Isarrak yun, ti kutsiyaw. Mapit lang. Kumusta ni Socorro manang saling? Saan ka rin asimakit ti ulo na? Ay, saan mo't, sir? Madama akasarsarita dagiti dua nga estudyante na ije uneg. Simurot da ngamin kada kami ken ni Ariel. Kayat da kano apasyaran ni madam. Kasta ka di? Sige nga rod manang. Umay ko kitaan ida ija unag. Sige, sir. Apag iso ti isasangpet yaw. Nakaluto kami metten iti pangrabyan tayaw. Aya banda kayon tulaengan, no maidasaran dagiti makan ijay kusina. Kas dagaya man tinapasamak ije classroom tayo. At dagaya man maestra ang nag-substitute kanya. Wen madam, ngam addamat da Madam Jenna, kan Madam Marie, iso dati kadgadwami. Oh, at dagayam na pintas kang nataer a bisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good Well, evening. Alejandro, iso dagiti duap nga estudyante. Damar kan Andrea. Maragsakan na ka makaamamo ka na kayo, Mark. Andrea, nasayat mo na panunot yung apasyaran ni Madam yo. Iti kasta, at dalata makasarsarita na no kas niyang daak iti ospital. Apa yan, madam? Madam? Ang sakit man ang ti ulo. Mabit lang, ayaw bakti driver. Ipanda ka iti ospital. Hello, madam. Naimbag-arabi iyo. Nakaawag kayo, mat? Ha? Adda iti ospital ni Madam Socorro? Apay, madam. Anya tinapasamak? Sige, madam. Ipakamok adagos ka ni Jenna ti may papan itinapasamak ka ni Madam Socorro. Ay, unay mo dun. Apay, apok. Anya tinapasamak. Takas lang madandanagan ka. Imawag ti sigod ako operating teacher mi, Lola. Kalaat kano asimakit ti ulo ni Madam Socorro. Isungada kano ita iti ospital. Kat unconscious kano ita. Anya? Ay, kaasimot nga rod no kasta. Huwag nga rod, Lola. O sige, tawagak pa ni Jenna. Ipakamok kan kuha na ti may papan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni madam? Nakariing ka din? Saan pa'y barok? Aging gaita. Unconscious pa lang. Madanagan ako niti kasasad na. Anya ka diti ko na ti doktor iti sakit na, sir. Masapol kano ang maopiraan a dagos. Sakbay ako maruti sakit na. Tano saan? Ang mga nusaanan ngagpaot ti biyag na. Ariel Barok. Agyaman ako na. Tanda ka mangipatpatag ka ni Socorro. Uray nabit pa iti panagamamuta. Nalaganan tirik na ka. Kasla ka din nami matlaang ti anak mi. Tunggal makitkita ka. Oray siya, sir. Nalagaan mo tirik na kada kayo. Kasla kompleto mo ti pamilya. Gapo kada kayo kan ni Madam Socorro. Isu ang nagasatak. Gapo tanaam mo kayo kan ni Madam Socorro. Sir Alejandro. Apay ka di nga umawawag ka kanyak idirabi, Marie. Pasensya ka no saan ko ang nasungbatan ti awag mo. Nakaturugak nga minan. Inawagan nak ni Mrs. Marasigan idirabi. Kunana nga ada kano ni Madam Socorro iji ospital. Kat unconscious kano paylaang aging gaita. Anya? Apaman amalpas ti klase ta. Mapantay di ospital nga yan ni Madam. Tapno makita tamot ti kasasaad na.
friend. Adadag iti daduma ako teachers ni Madam Socorro. Kasarsarita da di lalaki a doktor. Sino nga taday ta a doktor? Tinga ta asawa ni Madam? Nalabit aday ta ti asawa na friend. Naistorya kanyak ni Madam Idi, amay sa kano a doktor ti asawa na. Ni, umasidagan kada ta ti doktor. Naimbag nga orasyo, babalasang. Kastamat kada kayo, doktor. Aywan gayam. Siyak ni Jenna. Kat daytoy matkaduhak, iso ni Marie. Da kami dagiti intern students iti pagadala na pagisursuruan ni Madam Socorro. Nadamag mi tinapasamak kan kuana. Iso ngay may kami adagos dito'y ospital. Agyaman na kiti panang sarong karyo ti asawak. Mabalin ka di, ako yung gandak amapan iti chapel nga sidag dito ospital. Tulungan dak amang ikararang iti panangimbag ni Socorro. Sige sir, mapantayo nga rodon ijay chapel. Diyos ko, adak itali ti sangwanan nyo nga agpakpakasi. Sapay kumat na pagimbagan nyo ni Socorro. Napukawan ti kakaiso ng anak mi. Katjak kayat amapukaw ko pa iti asawak. Amok, adot tinagkuranga ka ni Socorro. Nagbalinak adakas nga asawa. Gaputa inununak ti kinabaknang nga ipatawid kanyak na iti dadakkel ko. Ket gapoy ti dayta, nadadael ti pamilyak. No saan ko kung mga inapa ni Socorro iti dayti agundaway. Nalabit a saan apimanaw iti palay. No saan ako maanamati karagiti imbagbaga di mama nga anda sa bali alalaki na. Saan da kumamat ang aksidente iti anak mi. Pangasim Diyos ko, ikanak pa iti kundaway ang makadinak ti asawak. Ipayam kumapay iti atidog abiyag. Tapno ado pa iti matulungan na. Kat mangipaaypay iti inspirasyon kadag iti estudyante na. Sapay ko dapat ganyo ti kidaw ko, Diyos ko. Inton bigat ti malam kano amay sayang kat ti operasyon ka ni Madam Socorro. Sigunday ta ka ni Dr. Alejandro. Sapay ko mata na saya at ipagbanagan ti operasyon na. Tapno aging bagmutan. Among friend, adanadlaw ko itay kada Dr. Alejandro kan Ariel. Anya day ta, friend? Kaslag kakaingas da. Nukit kita agida. Kasdala agama. Kinapudno na. Day tamo tinadlaw ko. Iso pirmi ti panangkita kadakwada itay adda tayo iti ospital. Malagip ko lakat nga rod idikad kadwa tayo paylaang ni Madam iti Sped Center. Pirmi ti panangasikaso na kadagiti learners tayo nang runak ni Ariel. No saan amasuko ni Lola Saling, paturugan na pa iti balay na. Iso asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na ni Ariel. No di kat pudpud no nga anak. Mark, Ariel, naamuan nyo ka din dagiti grades yun? Wan, Andrea. Insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti Braille. Uray siya, naamuha akong dagiti grades ko. Nagngangatong agpaiso dagiti grades ko. Iso na lang, tamalid-lid na yanak. Malagip ko lang amin ni Ma'am Socorro. Kanayon na nga ibaga kada tayo, ngagagat tayo akanayon iti panagadal tayo. Tapno agbali na napintas ti masakbayan tayo. Iso nga oray no awan ni Madam akad kadwa tayo ita. Itultuloy tayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan inton makariing. Ket ipakita tayo to kan kuana dagiti grades tayo. Ta sigurado ang maragsakan dayjay. No makita na napintas ti performance tayo iti pagadalan.
Nakaawid ang dagitin ang sarong kargan ni Madam Socorro dito ospital, Sir Alejandro. Madam Damalaeng, agawid kami mutan ka ni Ariel ijabalayaw. Manay Saling, saan ka di asikalaang tinang padakkel ka ni Ariel? Ha? Wen sir. Siya kung tinangay aywan kan ko ana, sipod basit pay. Kaya't yung asawan, saan ang aywanan dagiti dadakkel na? Daapay, anda ka di napasama ka dakwada? Nagsina ka di dagiti dadakkel na? Ha? Apay ana saludsod yun ay ta, sir. Sung batam ko mati sa ludsod ko. Anya ka di tinapasamak ka dagiti dadakkel ni Ariel. Daapay nga impaay da kada kayo dahi ta responsibilidad. Nangagkoy tayo ti saritaan nyo kan ni Sir Alejandro, Lola. Oray no saan kayo ang makikita? Mariknak, nga dailimlimad yo. Anya ka di talaga tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Taapay ada kayo laang tinakadkadwak, sipod ubingak. Kwapok. Saan pa'y amabalin amaamuam ita? Ha? Maamuan ti anya. Pangaasiyo kumamat Lola. Tasan kayong agilimot kanyak? San aga puta may sa akabulsak? Kat agilimot kayon kanyak? Iso pangaasiyo ka din Lola. Ibagayo kumano anyaman dayta. Sige, apok. Urayan ta ti panag-aawid ni Dr. Alejandro dito balayda. Taibagakon kada kayo ti kinapudno. Maipapan iti kinataong. Lola, rumarak ita. Mapan kami agbantay iti ospital. Tawan mo't klase mi ka ni Jenna inton bigata Sabado kat nga rod. Ay, sige nga rod, apok. Alaam nga rod iti tinapay nga adda iti kusina. Iti kasta, saan ka amabisinan? Sige, Lola. Kan nakaluto ak gaya man iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayo na marigatan? Nagyaman ak nga rod. Mala. Mapan kayo ni iti ospital. Kat agan-anat kayo, apok. Itataada kayon, Sir Alejandro. Mabalin kayo kadi akasarita kan ni Ariel. Sige manang. Ibagam no anyaman dayta. Nakasaga na kami adumngeg. Sir Alejandro, Ariel, apok. Pakawanen dakum no italaeng nga ipudnok kada kayo daytoy. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, nude ni Ariel. Sige manang Saling. Ibagam no anyaman dayta. Nakasaga na kami adumngeg ka ni Ariel. Sir Alejandro, Ariel, apok. Pakawanen dako mano italaeng nga ipudnok kada kayo na ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, no din ni Ariel. Ha? Anya? Kasaluan na pasamak dayta manang. Siguro na iti dahi di mama. May sa ti anak mi kadagiti ni Eraman anatay iti pan naka-aksidente da idi ka ni Socorro. Saan, sir? Dungag kayo. Taisalaysay ko no anya tinapasamak iti daydi a panawen. Kano kasano, anaipan ni Ariel iti puder ko.
Iti lugar me, tinakapasamakan ti aksidente ti may sabos ang nagluganan da Madam Sukuro. Apag isumot ide ang naggapuak ije simbaan. Ket kabayatan ang magmagnaak nga agawid. Nakitak nga agkakaribuso dagiti tao. Idikwan, inyawat da kanyak ti maysa nga ubeng. Kunak ide no saanan nga agbyag. Gapo taado ti sugat na. Isu nga impan ko adagos iti ospital. Ket dita, nakitak ang nakasurat iti lampin na tinagan na. Alejandro Villarreal Jr. Aniya. Apay nga rod, adi kayo nangaramid iti pamuspusan, tapno sapulan na kami. Sinapsapol kayo, sir. Iso ang nangaramid ak iti pamuspusan, tapno laeng makaumayak dito'y syudad. Aging nga adda nakaibaga kanyak, nga adda makaamam mo kada kayo. Kat insuro na kanyak ti ospital a pagtrab-trabahuan nyo. Kat idinapaanak ija ospital. Ti inayo a doktor ti nakasaritak. Kat nakunana ayadayok ti ubeng. Gaputa di na kayat a mabukal ti pamilyayo kan ni Madam Sukuro. Binayadan nak iti dakkel agatad. Tapno laeng yadayok ti anak yo. Oh. Tsaking pagarup ang maaramid kanyak ni Mama ti kastoy. Siyak pa'y amismo nga anak na. Ulit-ulit agtagkid daw iti pamakawan kada kayo, sir. No maisublik la ko mati amin. Diyak la ko man inaw-awat ti kwarta nga imbayad kanyak na di mamayo. Di ka manalakan manang. Saan ka akagura? Agyaman akpayket di ken ka. Gapot na napadakkel mo na saya at ti anak mi kan ni Socorro. Apa man na makariing. Ipakaammo tayo adagos ken kuha na ti may papaniti da ito eh. Sigurado ang maragsakan. Gapot ka maudyanan na. Agdeden na kami matlangan asang pamilya. Anya ti kunam, Ariel? Si kati anak da Ma'am Socorro kan Dr. Alejandro? Wan Mark. Uray siyak. Kasladyak pa ilang mamati ka dagiti na amuak. Ha? Isumot lagayam ang nalagantirik na kan ni Madam Sukuro. Kan kastaunay ti panangas asikaso na kan ka. Tagayam, anak na ka. Naggasat ka matan, Ariel? Agasam? Doktor kan teacher gayam dagiti dadakkel mo. Nagasatak nga agpaiso. Isu na laan. Tano ka ano an amuak ti pudpud no kinataok. Kas jemot tan tinapasamak kan ni Mama. Aging gaita. Saan pa yan nakariing? Agtalag tayo lang kini Apo Diyos. Agimbag tumat lang ni Mamam. Kat no mapasamak na ita, agbalintumatan anaragsak ti pamilyayo. Kunaktubay kan. Anak talaga ni Sir Alejandro ni Ariel. Gapot agkaruprupa dala unay, friend. Nagasat unay ni Ariel. Gaputa na singpot dagiti dadakkel na. Kan maragsakan akmat. Gaputaan mo nang ti kinapudno, maipapan iti kinatao na. Agbalin matlaangan anaragsak ti pamilya ni Madam Socorro. Sapay la ko mga rod, ta successful tinaysayang kat nga operasyon ken kuana. Maamuan tayon to, inton ibaga ni Doc Alejandro, friend. Dayjayan ni Papam, Ariel, Apo. Nalpasan ti panagsarita da iti doktor ni Mamam. Paumayan diti ay anta. Un nga rod, Lola. Managsaling, Ariel anak. Kumusta, Papa? Anya tinagsaritaan nyo iti doktor anang opera kan ni Mama. Good news anak. Successful ti operation ni Mamam. Ngam agtultuloy lat tatiyo umay na diti ospital para iti check up na.
Tanda pa na itirumbang nga maaramid, tapno agtultuloy ti imbag na. Una, ket adda kami ang mga karkararag kan kuana, papa. Mabalin ka din ti umasidag-itan kan ni mama, papa. Wen, mayakaran ni mama may ti private room. Isong umay kayo, mapantayon iti silid gayan na. Socorro, agyaman nakta nakariing kan. Alejandro, agyaman na akta si kada gusti nakita. Iti pa nagmulakat ko. Mama, Ay, apo. Inayadam laang ti panangarakop mo kan ni mamam. Amaganuan niya pa iti mapasamag kan kuana. Ay, pasensya kan lola. Maragsakan lang amin. Gaputan nakariingan ni mama. mama ko nam kanyak, Ariel. Wen, Socorro, anak ta ni Ariel. Ilaw-lawag kuntukan ka ti amin, apaman amaimbagan ka. Kastagayam tinapasamak iti anak ta. Kalpasan ti pan naka-aksidente, midi. Wen, inikkanday di mamay ti dakalagatad ni Manang Saling. Tapno maya dayo na lang ti anak ta. Kat ti pan naka-aksidente yo ti gapunan no apay ang nagbalin ang bulsak ni Ariel. No amok la kumaakas jay ti mapasamak. Jak la kuman imadayo akaduak ti anak ta. Di mon pabasulan ti bagim. Gaputa di mo mat nagayatan ti napasamak. Tinapatag kita, ang didin na tayon. Awanan makalapad iti panang bukal tamanan iti pamilyata. Jenna, friend, congratulations to us. Nakaturpos tamot langan iti kolehyo. Kablawan kamot, friend. Agbalin tamot langan na maestra. Finally, nalpasan ti biyag takas estudyante. Anyaman na panubok dagiti mapadasan ta iti trabaho. Mamati akabailan ta, no agtalag-talakit di iti namarswa. Pudno day tagayam. Ay na, excited ak launa yan nga agtrabaho iti pagadalan nga yan ni Madam Socorro. Ijaya kon ngaag-apply, apaman ang makapasaak iti board exam. Apog, itay pa'y akit kita umday ta cellphone mo. Kasla di ka makaid na. Itaminan arumor ti resulta ti board exam, Lola. Agner-nervyosak. Ang mga no sa anak ang makapasa. No bilang ta saan ka ang makapasa ita. Di padasam tumanan ti agboard exam Nanyangay ti amom no maswerte amton. Sige man langan. Kita akong ti resulta, Lola. Sapay kumarod ta makapasaak. Tapno makapagtrabaho akmatan. Agpaiso, Madam Gina? Madam Marie? Dito'y kayo ni Sped Center, amang isuro? Wan Andrea. Kanayon na kami na makadua dito eh. Yes! Manayunan manin dagiti teachers tayo. Naragragsak manin dito yung Sped Center. Gaputad da kayon dito madam. Isong agsingsingpot kayo akanayon, ha? Saan may akayat ang madamag anagulo kayo iti klase yo, iti regular class? Sige kayo, saan da kayo natulungan kadag iti activities yo? Ay, wen madam, talagang agsingsingpot kami. Apay asikatin nagluto, Socorro. Adamot daman ang saling ang mga ramid iti dayta. Saan mo't anatagsan at trabaho tinaramid ko, Alejandro? Kan may sa, kayat ko laang apagserbihan ti anak ta. Iso abay anak laang ang mga ramid kadagiti banag asaan ko ang naaramid, idi kada kayo. Unmat ngamin, papa. Muray siyak. Kailiw kumatan ti panaglutluto ni mama. Talaga, Ariel, anak ko. Makitam, Alejandro. Ayunan na ti anak ta. Iso abay anak kadilaang apagsirbyan kayo.
Un Alejandro, sigurado akon iti planog. Agsubli akon amang isuro inton umaya pa nagsasarak. Total, nakarecover akmatan iti operation ko. Ala, si kamalagan ti makamo. Amok ang naragsak ka iti trabaho. Iso ano anyaman ti makaparagsakan ka, suportaran ka. Agyaman ako unay iti suportam. Awanan ti sapulag pa'y ita. Naragsak akon gaputa kumpleton ti pamilyata. Oresyak, nakaragragsak unay. Kitagyaman kaputay ni kanak iti gundaway, tapno masulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Ipatpatig kayo unay nga ginak. Welcome back, Madam Socorro. Maragsakan kami unay. Gaputa nagsubli kayon dito SPED Center. Maragsakan akmet ang makakita kada kayo, Ma'am Jenna, Ma'am Marie. Ni Madam Mat, kasla sa anak ana iruam iti ma'am nga awag yu kanya. Rumbang laeng amam tiyawag ko kada kayo. Gaputapada kayo matan a maestra. Kasla kaano laeng idi agprak-practice teaching kayo. Ita, natungpal yon ti arapapyo. Gaputa nagagat kayo idi estudyante kayo pailaeng. Ken kinabaalan nyo dagiti panubok iti panagadalyo. Mama, Papa, itata senior high school akon. Kaya't kulat ko mga agadal iti pangisursuruan nyo, Mama. Total, mayat mati panangisuro dagiti Mama Estrejay. Si kalata ti makaammo, Ariel, anak. Noan niya ti ammo mapagsayaatan. Adda kami latta dito'y kin ni Papam amang suportakan ka. Wen, husto ti kunani mamami ho. Si susuporta kami ti amin na pagayatam. Nulakit di ta makatulong ken ka para tinapintas sa masakbayam. Lola, nagsweldo akon itaabulan. Alaan nyo dahi ti akwarta. Tapno adamot iduldulin nyo. Hagyaman ako, nay, apok. Ngam, saan kamot nga obligado ang mangyawat kanya kiti kwarta? Agurnong kakitday. Tapno maituloy ti arapaap mo nga agmasteral. Sa bali la tamot ti urnong ko, Lola. Inlasin ko at talaga dahi ta akwarta para kada kayo. Tapno ada paggatang yung kadagiti masapsapul yo. Iso nga alain nyo dahi tan, Lola. Congratulations, Mama. Agasam, na-awardan kayo iti outstanding teacher. Proud ako na kada kayo, Mama. Oh, agyaman na, Ariel, iho. Jack ninamnama da ito yung award ko. Deserve mo na itang award. Gaputa makita at talaga ti determinasyon mo iti trabaho. Ken, gapo iti dayta determinasyon nyo. Adun dagiti na paggraduaryo a visually impaired. Iso nga ito nagkolehiyo Manghalak tumat iti kurso nga special needs education. Tapno makatulong akmat kadagiti estudyante apadak, asaan ang makakita. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko daytang arapaap ko, Mama, Papa. Ala, kat adda kabilata dito'y para kan ka, anak ko. Nagsaya atan ti arapaap mo, iho. Suportaran na ka iti dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Estudyante, dito'y drama tayong, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Paclay, Emily Calica, Roger Ramirez, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Dea Yap.